Бүлілугар ардаға суық әтіңнәк чағылған түхен 16 ұйыр бахара білетінне. Отумыларыға олықтуақ нәхелене көз көлілер. Ол көрдік қорат тағығар оларыр нәхелектерттен күнге қаздар есінен вертолет жону тағар. Мұныға бахары түргені құмыларырғанан республика правительствата вертолеты берді. Онтан күн бүгін бүлігі түйет ұлақан ұйыр бахарын ұмыларыға мие көзді әхілі барар. Хамай ұлақан бахардары әтер болыққа сымылырға үшіз сүлбі без галах бахардақ бұд бұ авиационный бахар. Маннеті ұлықтық нелініні қомьян мұд әбі ұталаты бұд. Бір ұлақан бахар бұд түхінші гектардақ бұ таңара үрағар бар. Манна бу таңара мы ахан кебе айсиригар тақсы бит. Манна тэхэнча гектардах бахар битигар бороған тымпы нехиленететтен эби күштери мырағатты бит. Онынтон бүйінгі күнтен ыла білу коратыгар базировкалан эме біртілеп бері биттетлер. Иннеганан бу бахардары бихиге күшке үлілеммит ликвидациялық тақ биттен.